parle de paix mais y'a que la guerre qui fait du bruit. Regarde le monde, ouvre les yeux. J'écris la rage dans mes lignes, l'encre pèse comme des larmes. Des dirigeants en costume jouent au roi sur des champs d'armes. Ils parlent d'ordre, de justice, mais qu'on tire tous leurs gains. Pendant que des peuples entiers s'effacent, broyés entre leurs mains. Ils pillent la terre, le pétrole, l'or et même l'eau. Dessinent des frontières comme si c'était un jeu vidéo. Ils divisent pour régner, stratégie vieille comme le monde. Pendant que le peuple s'entretue, ils signent dans l'ombre. Les discours sont beaux, les promesses sont propres, mais derrière les rideaux y'a des contrats qui s'achètent encore. Des ressources qui disparaissent, des nations qu'on étouffe, et des enfants qui grandissent avec la guerre comme seule bouffe. On parle de progrès, de civilisation moderne, mais y a des bombes qui tombent comme la pluie en hiver. Des drones dans le ciel, invisibles et mortels, et des vies qui s'effacent sans même faire la une des journaux télé. Pourquoi le monde brûle pendant qu'ils comptent leurs billets? Pourquoi la paix est un rêve qu'on peut jamais toucher? Les enfants devraient rire, courir, vivre leur vie, pas pleurer sous les bombes ou prier dans la nuit. Pourquoi on vole la terre au lieu de partager? Pourquoi tant de haine quand on pourrait s'aimer? J'écris pour ceux qu'on n'entend pas, pour ceux qu'on oublie, pour les cris étouffés sous les gravats et les débris. Parlons d'une terre où le temps semble arrêter, où chaque jour ressemble à un combat pour exister, où les murs racontent l'histoire d'une douleur infinie, et où l'espoir survit malgré les nuits sans répit. Des familles séparées, des maisons détruites, des souvenirs enterrés sous des tonnes de briques, des mères qui serrent leurs enfants contre elles, comme si c'était la dernière fois sous ce ciel. Les sirènes hurlent mais plus personne ne sursaute. Quand la peur devient normale, c'est que le monde est en faute. Les enfants apprennent à reconnaître les missiles avant même de savoir lire ou écrire des mots faciles. Ils devraient dessiner des soleils, des rivières, pas des tanks, des soldats ni des scènes de guerre. Ils devraient rêver grand, construire leur avenir, pas chercher leurs proches dans les ruines en train de mourir. Répandant ce temps-là, ailleurs on ferme les yeux. On change de chaîne quand ça devient trop sérieux. On dit c'est compliqué, c'est politique, c'est l'histoire, mais la douleur elle est simple, elle est noire. On nous parle de sécurité, de défense, de stratégie, mais qui protège vraiment les vies? Qui compte les morts quand les caméras s'éteignent? Qui porte les noms que l'histoire dédaigne? C'est pas des chiffres, c'est des visages. C'est pas des pertes, c'est des mirages. D'un monde meilleur qu'on promet sans cesse, mais qui s'effondre sous le poids des intérêts et du stress. Les grandes puissances jouent aux échecs avec des vies humaines. Chaque mouvement calculé, chaque erreur devient haine. Ils parlent d'alliance, de traité, de stabilité, mais c'est toujours les mêmes qui paient le prix de leurs décisions glacées. On envoie des armes et jamais assez d'amour. On construit des murs au lieu de bâtir des ponts autour. On parle de paix dans des salles climatisées, pendant que des familles dorment sans toit, terrorisées. La vérité dérange, alors on la maquille. On la noie dans des débats, des mots inutiles, mais sur le terrain y a pas d'illusion, pas de décor, juste des cris, du sang et des rêves qui s'évaporent. Et moi je rappe pour réveiller ceux qui dorment encore, pour rappeler que chaque vie a le même poids, le même sort. Peu importe la langue, la couleur ou la frontière, la douleur est universelle, elle traverse toutes les terres. Pourquoi le monde brûle pendant qu'ils comptent leurs billets? Pourquoi la paix est un rêve qu'on peut jamais toucher? Les enfants devraient rire, courir, vivre leur vie, pas pleurer sous les bombes ou prier dans la nuit. Pourquoi on vole la terre au lieu de partager? Pourquoi tant de haine quand on pourrait s'aimer? J'écris pour ceux qu'on n'entend pas, pour ceux qu'on oublie, pour les cris étouffés sous les gravats et les débris. Peut-être qu'un jour on apprendra enfin que la paix vaut plus que tout l'or qu'ils tiennent dans leurs mains, que la terre appartient à ceux qui y vivent, pas à ceux qui la divisent, qui l'exploitent, qui l'abîment. Peut-être qu'un jour les enfants n'auront plus peur de lever les yeux vers le ciel sans voir leur malheur, que les rires remplaceront le bruit des explosions et que l'amour prendra le dessus sur la destruction. Mais en attendant j'écris, j'élève la voix, pour ceux qu'on n'écoute pas, pour ceux qui n'en ont pas. Chaque mot est une pierre contre le silence, chaque rime est un cri contre l'indifférence. Le monde peut changer mais faut ouvrir les yeux, faut écouter, faut ressentir, parce que derrière chaque guerre y a des vies qu'on ne rendra jamais.